Pemirsa, kada diragukan lagi bila Kalimantan Selatan memiliki kawasan nang subur hingga berlimpah memiliki kekayaan alam. Namun dari sekian hasil alam tersebut, ternyata hanya Lombok Hiung dari Kabupaten Tapin yang telah terdaftar di hak kekayaan intelektual. Sementara kayu manis yang berasal dari hulu Sungai Selatan, nang wayah ini menjadi primadona untuk diekspor, masih belum terdaftarkan di hak kekayaan intelektual, sehingga belum bisa mengangkat perekonomian warga setempat. Kada diragukan lagi bila Kalimantan Selatan memiliki kawasan nang subur hingga berlimpah memiliki kekayaan alam. Namun dari sekian hasil alam tersebut, ternyata hanya Lombok Hiung dari Kabupaten Tapin nang telah terdaftar di hak kekayaan intelektual. Sementara kayu manis nang berasal dari hulu Sungai Selatan nang wayahini menjadi primadona untuk diekspor masih balum terdaftar di hak kekayaan intelektual, sehingga balum bisa mengangkat perekonomian warga setempat lantaran daya beli nang dilakukan oleh pengusaha kepada warga penghasil kayu manis sangat murah, kada sebanding dengan haraga ekspor. Demikian dipadahkan Kepala Divisi Pelayanan Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, Ngatira, wayah ditakuni Prima TV usai kegiatan edukasi pencegahan pelanggaran kekayaan intelektual dengan instansi terkait nang diselenggarakan Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan di Hotel Rodita, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 24 Juni 2022. Menurut Ngatira, kendala nang dihadapi pemerintah daerah untuk mendaftarkan suatu barang atau produk ke hak kekayaan intelektual adalah pada biaya penelitian. Sedangkan biaya penelitiannya, ujar Ngatira, untuk mendaftarkan suatu barang atau produk sebesar 50 juta rupiah, sehingga diperlukan adanya bantuan dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan supaya bisa memenuhi syarat untuk terdaftar di hak kekayaan intelektual. Menunjukkan bahwasanya indikasi suatu produk yang berasal dari daerah tertentu tersebut yang menunjukkan daerah asalnya. Iya. Seperti cabai hiyung. Cabai hiyung itu kan tumbuhnya hanya di Hiyung. Sementara kalau di tempat lain, dipindah ke tempat lain, dia bisa tumbuh, hanya saja kepedesannya berbeda. Iya. Nah, seperti itulah. Di sini kan banyak sekali kayak kayu manis, ada kelebihannya tersendiri. Dan ternyata kita mempunyai kesulitan, yaitu terkait biaya penelitiannya, biaya laboratoriumnya. Oleh karena itu, kemarin kami sowan ke pimpinan daerah untuk mendukung itu dan beliau bersedia untuk agar indikasi geografis, indikasi geografis yang akan didaftar itu akan dibantu penelitiannya di Balitbangda. Ngatira menegaskan, banyak keuntungan yang bisa didapat bila suatu barang atau produk sudah terdaftar di hak kekayaan intelektual. Selain bisa dijual larang, jua sudah memiliki hak paten dari daerah penghasil suatu barang atau produk tersebut, agar kada diklaim oleh daerah lain atau negara lain. Kemarin itu untuk menindaklanjuti, kami sowan ke pimpinan daerah untuk mendukung. Iya. Karena bagaimanapun aset-aset daerah ini harus kita lindungi dari sisi kekayaan intelektualnya agar tidak diklaim oleh orang lain. Ya, sebagai contoh tadi sudah saya contohkan kayu manis diekspornya oleh pihak-pihak lain. Kan itu harusnya keuntungannya di kita lebih besar, itu jadi diambil oleh orang lain. Nah, itu. Biasa penelitian itu dari pelaku usahanya sendiri kah, Bu, mengeluarkan? Pelakunya dari, penelitiannya dari unit penelitian. Biaya yang dikeluarkan itu biasa dari pelaku usaha sendiri? Karena itu, karena untuk indikasi geografis yang punya hak untuk mendaftar adalah pemerintah daerah. Jadi pemerintah daerahnya yang harus membiayai. Nah, kendalanya mereka di pemerintah daerah nggak menganggarkan itu. Oh, nggak ada anggaran. Seberapa mahal sih, Bu, kalau boleh tahu? Penelitiannya tuh ya tergantung di laboratoriumnya. Dengar-dengar sih ada yang sampai 50 juta seperti itu. Itu kan juga ya. Biaya yang tidak sedikit ya. Ngatirah menambahkan, hasil dari penelitian akan menjadi salah satu syarat suatu barang atau produk sudah terdaftar di hak kekayaan intelektual.